Ha'u hakarak klarifika de'it informasaun ida ne'ebé mak hato'o husi RTTL loron hira ba kotuk, liga ho Komisaun C nia fiskalizasaun ba munisípiu Lautém. Iha fiskalizasaun ami-nian ne'e, husi informasaun ne'ebé mak hato'o iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, katak Komisaun C, membros da Komisaun C kestiona kapasidade Prezidente Munisípiu Lautém nian. Ha'u hanoin ne'e la loos, kolega sira membros da Komisaun C iha ne'e bele justifika ou klarifika. Tanba iha ami-nia vizita de fiskalizasaun ne'e inside ba hanesan ita hotu hatene, komisaun nia papél ne'e atu fiskaliza ezekusaun orsamentu. I ami ba fiskaliza inside ba ezekusaun orsamentu 2024 nian, no mós 2025 nian. Em geral, ezekusaun 2024 nian la'o ho di'ak, atinje 77,30%, ita bele konsidera ezekusaun ne'ebé di'ak. Maibé, preokupasaun ne'ebé mak ami hato'o liu liga ba kapitál de dezenvolvimentu. Ne'e karik ami husu ba Vise-Ministru atu bele ajuda mós haree katak iha kapitál de dezenvolvimentu ami husu ba señór Prezidente Autoridade, iha orsamentu 2024 nian aloka 2 milhões e tal. A realidade, ezekusaun la to'o, la atinje 60%. Ita tenke devolve fali ba kofre do Estado ou mantein iha Fundo das Infraestruturas 846 mil. Lamenta tanba, preokupasaun ne'e ami hato'o i ami lamenta tanba pontu de entrada ou porta de entrada husi Com ba Lospalos, deskulpa, husi Lautém ba Lospalos, nune'e mós Lautém ba Com, muito pésima, nune'e mós estrada iha vila laran. Realidade maka orsamentu ita aloka tiha, ezekusaun la la'o. Maibé saida maka señór Prezidente Autoridade Munisipál responde mai ami katak iha dekretu-lei ida mak la fó biban ou la fó kompeténsia ba PAM sira atu ezekuta valór ida mais de 500 mil. Hanoin katak orsamentu iha início do ano ita aloka, loloos saida maka atu difikulta nia implementasaun, loloos ida-ne'e tenke revee. Se ita aloka iha início do ano montante ida ne'ebé mak boot, maibé realidade la implementa, mós situasaun iha terrenu nafatin, ha'u hanoin ida-ne'e karik buat ruma la loos. Ne'ebé ida atu hato'o mós katak tempu ne'ebé maka ita lakon, 2024 ita bele dehan ita lakon. Ita lakon na kualidade de implementasaun projetu sira. Estrada kontinua na mesma, enkuantu ita agora tama iha 2025. Nune'e mós husi deklarasaun ne'ebé ou informasaun ne'ebé mak hato'o husi Prezidente Autoridade Munisipál katak iha projetu lubuk ida mak hahú ona husi Lautém Lospalos, no nune'e mós Lautém Com, prosesu halo hotu ona, aguarda ba nia asinatura. I atu aguarda ba asinatura ne'e de'it mós lori tempu, señór Vise-Ministru. Ha'u hanoin ida-ne'e lae karik. I mós liga ba ezekusaun 2024 nian, la'o di'ak, i mós liuliu ba PNDS nian, está de parabéns, porque a implementação foi de 100%. I dezafius ne'ebé mak hasoru iha nafatin ba implementasaun merenda eskolár. Ida-ne'e ha'u hanoin katak ita hotu sei fresku hela, aprovasaun orsamentu 2025 nian ita aprova kedas iha finais de novembru, mós dekretu de ezekusaun karik husi governu aprova kedas iha finais de dezembru, tama ba inícios de janeiro. Maibé nia implementasaun liuliu ba merenda eskolár kontinua lentu nafatin i kuaze ke sira lakon tiha primeiru trimestre ba ezekusaun merenda eskolár. Ha'u hanoin regras de ezekusaun ka dekretus de ezekusaun ne'e karik ita hetan fallansu, ita tenke hadi'a, liuliu kabe ba kompeténsia Konsellu de Ministru nian atu revee no hadi'a fila fali. Nune'e mós ha'u hakarak atu aproveita iha biban ida-ne'e hato'o liu husi señór Vise-Ministru kona-ba área parkir ninian, liuliu liga ba iha resintu Parlamentu ninian, deskulpa, iha ao lado esquerdo do Parlamento, à frente do BNCTL. Karik bele husi parte DNTT bele haree fila fali ou revee fila fali área ne'ebé mak ita bele jere reseitas ba Estadu, tanba fatin ne'ebá ne'e iha espasu luan. bele bá iha parkir, área parkir nian. Maibé realidade ida-ne'e la aplika, bandu para labele parkir iha ne'ebá. Maibé ha'u hanoin katak ita parkir, hanesan, por ezemplu, ita foti iha Hotel Timor nian, iha parte Audian nian, parkir X horas, paga X. Ida-ne'e ita bele buat ki'ik, maibé bele jere mós reseitas i mós eduka mós ita-nia sidadaun sira. Ha'u hanoin katak bá parkir dentro de uma hora, a gente paga 1 dólar ou 50 cêntimos, ita bele iha kapasidade bá sosa kareta, ha'u hanoin atu selu parkir, hotu-hotu hakarak fasilita sira-nia servisu, ha'u hanoin com boa vontade ita-nia populasaun ou ita-nia sidadaun sira hakarak kontribui. Tanba ida-ne'e mak señór Vise-Ministru, liuhusi ita-boot, ami hakarak hato'o liuliu ba liga ba fiskalizasaun ne'ebé mak ami hala'o ba iha munisípiu Lautém, início da fiscalização da Comissão C, ida-ne'e mak ami hetan iha terrenu, ami espera katak husi governu bele revee fila fali karik iha dekretus-lei ne'ebé mak difikulta implementasaun iha terrenu. Obrigadu. Favór ida bele revee fila fali. No mós, Prezidente, ha'u hakarak meiu minutu apenas atu fó parabéns ba PAM Lautém nian ba inisiativa ne'ebé mak lori halo demplot iha resintu munisípiu ninian hodi loke, aliás, halo viveiru iha ne'ebá, hodi kuda ortalisas, tanke ikan nian, no mós hakiak manu Rade ne'ebé husu atu ba munisípiu seluk bele foti hanesan ezemplu.